Hai. Na·simang sakantikon rimchaksoa Dareng TV channel-ona, angni bimungan Salsang Rema ong·a. Angan Dareng TV channel-ko chalaienga. Na·simang angni video upload ka·anirangko mitamrangde nianggenok mo, aro mitamrangde nikujaengen, maina subscribe ka·kujaengen mo. Je manderangan gital ong·engachim na·simang subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·pachina, aro subscribe ka·ani ja·mano control nakpako step pachina, aro like ka·pachina, share ka·pachina, aro comment ka·atpachina, na·simang sakantikon mol·molatenga. Na·simang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo aro share ka·bo mo aro comment ka·atbo. Je nangarangko sing·atna gita nangnikengachim ong·ode na·simang comment ka·e sing·atna gita man·gen mo. Da·ode an·ching joljol video-rangko niangskana, de mitela.